Sanibonani bafundzi emakhaya. Sikulo sikuso senta sona sifundvo sethu Siswati, lulwimi lweSiswati. Sichubeka nalo. Lamhla ke bafundzi sitawutsi kwehluka siyekele khuluma ngetitfo tenkhulumo nebunandzi belulwimi sibuke kubhalwa kwencwadzi. Nangabe sifuna kukhuluma nebantfu labakhashane natsi, labangekho edvutane natsi, tiningi tindlela lesingatisebentisa. Lenye yato letindlela kubhala incwadzi. Sitawubuka-ke tinyenti tinhlobo tetincwadzi letibhalwako. Kukhona incwadzi yemsebenti, kukhona incwadzi yelicingo, kukhona incwadzi yebungani. Tsine-ke lamhla mfundzi ehlelweni sitawube sibuka kubhalwa kwencwadzi yebungani. Yini incwadzi yebungani? Incwadzi yebungani mfundzi incwadzi lesiyibhalela bantfu lesibatiko, bantfu lesihlobene nabo, kungaba tihlobo tetfu, kungaba bangani betfu. Incwadzi yebungani incwadzi lesiyibhalela bantfu lesibatiko, kungaba tihlobo tetfu, kungaba bangani betfu. Incwadzi yebungani. Sitsi-ke mfundzi incwadzi yebungani incwadzi lesiyibhalela bantfu lesibatiko labafaka ekhatsi tihlobo tetfu nobe bangani betfu. Sitsi-ke siyayibhala incwadzi yebungani nangabe sendlulisa sifuna kwendlulisa umlayeto. Kungaba ngumlayeto wekubonga, kungaba ngumlayeto wekucela lusito, kungaba kunobe ngangumuphi nje umlayeto lesifuna kukhuluma ngawo kulowo muntu lesikhuluma naye. Incwadzi yebungani ke mfundzi nangabe uyibhala yona ucale ubhale likheli, inelikheli. Esandleni sakho sangasekudla lapha etulu ngilapho ucala khona ke kubhala likheli lakho. Limcoka ke mfundzi likheli nawulibhalako ngobe ngilo lelisitshelako nobe ngilo lelimtshelako lo muntu lombhalelako kutsi lencwadzi ichamuka kuphi. Kuze kutsi naye nangabe asafuna ukuphendvula usebentisa lelo kheli lelo lolunikete lona umngani wakho nobe sihlobo sakho. Kumcoka kwekutsi ulibhale kahle likheli ngalokuphelele. Ulibhala kahle mfundzi likheli lakho ucondzanise kahle lingajeki. Nangabe uyabona kwekutsi kungahle kube lukhuni kutsi likheli lakho mfundzi ulicondzise kahle, uyatsatsa liphepha lakho lotawubhalela kulo bese uyali uyalenta uyaligoca emkhatsisini uyacindzetela la la utawubhala khona ucala khona kubhala likheli lakho bese uyalivula leli phepha lakho. Selikunikete umugca ke leli phepha lapho utawucala khona kubhala likheli lakho. Ukhumbule ke mfundzi kutsi nasibhalako esikolweni sikhatsi lesinyenti sibhalela kwekutsi sitfole emamaki. Akukameli ke mfundzi kwekutsi akulahlekele emamaki akho ekubhala likheli kahle. Sitawukwenta sibonelo. Osabeni. Primary School. PO Box 83 Hluthi. Ulicondzanisa kahle likheli lakho. Nangabe ke mfundzi lencwadzi yakho loyibhalele loyibhalile iyaphuma kuleli lakaNgwane iya kulelinye live. Kumcoka kwekutsi kuleli kheli lakho ulibhale ligama lelive lakho. Kusho kwekutsi nje kuleli kheli leli sitawutsi Osabeni Primary School PO Box 83 Hluthi bese siyangeta sithi Swaziland. Sithi-ke nangabe incwadzi yakho mfundzi iyaphuma kuleli lakaNgwane iya kulelinye live, kumcoka kwekutsi ulibhale ligama lelive lakho. Naseliphelele lelikheli litawutsi Osabeni Primary School, P.O Box 83, Hluti, Swaziland. Sentela kutsi lencwadzi yetfu nangabe lo mngani wetfu nobe leso sihlobo setfu siyaphendvula ingetulahleka lencwadzi isheshe ibonakale lokuthi ibheka kuphi. Njengoba sishito mfundzi kutsi likheli liyasita kuloyo lombhalelako kutsi nangabe sofuna ukuphendvula kuleso sicelo sakho nobe kuleso sibongo sakho ati kutsi lencwadzi yakho uyitfumelela kuphi. Ngakho-ke kumcoka kwekutsi likheli lakho ulibhale liphelele. Emva kwekubhala likheli ke mfundzi ubese sewuyachubeka khona ngasesandleni sakho sekudla weca umugca ube munye bese ubhala lusuku. Njengoba senta lulwimi lwesiSwati ke mfundzi nobe masibhala lolu suku silubhala sisebentise sibhala tinyanga sisebentise tinyanga ngesiSwati sibhale siSwati ngobe phela senta lulwimi lwesiSwati. Seca umugca sesiyabhala 16 inyanga sitawuyibhala ngesiSwati ngobe phela senta lulwimi lwesiSwati siyibhala ngesiSwati lencwadzi 16 Ingci 2017. Kumcoka lokhu mfundzi ukukhumbule ngaso sonke isikhathi nawubhala incwadi yesiSwati lusuku lwakho kufanele kwekutsi ulibhale inyanga yakho kulolo suku uyibhale ngesiSwati. Sewulibhalile likheli lakho ke mfundzi weca umugca walibhala lusuku lakho khona ngasesandleni sakho sekudla. Uyachubeka ke mfundzi kayikapheli incwadzi yetfu. Ngasesandleni sakho sekuncele emgceni loniketwe wona ngilapho-ke utawubhala khona sibingelelo. Incwadzi yebungani inesibingelelo. Kulesibingelelo ubhala ligama laloyo muntfu lombhalelako. Nangabe ubhalela umzala wakho utawutsi mzala. Ungasho kutsi mzala nangabe uyatsandza kumbita ngeligama ungasho utsi mzala Ntombi. Mzala Ntombi. Unake ke mfundzi kutsi mzala lo m simbhale ngafeleba. Kanjalo naleligama lalomuntfu lesimbhalelako nalo licalisa ngafeleba. Kumcoka loko bafundzi. Emva kwekubhala sibingelelo sakho ke mfundzi uyachubeka nayo incwadzi yakho yebungani. Weca lomunye umugca. Nyalo ke sewutawubhala singeniso. Sewulibhalile likheli lakho, walibhala lusuku nesibingelelo sosibhalile, utawuchubeka ke mfundzi wece umugca ubhale singeniso sendzaba yakho. Simcoka ke mfundzi singeniso nawubhala incwadzi ngoba ngiso lekumele kutsi sivete kutsi lencwadzi ikhuluma ngani. Njengoba ubhalela umuntfu lomatiko, kumcoka phela ukukhombisa kwekutsi lo muntu lombhalelako niyatana naye ungamvusela. Mzala ntombi ngiyethemba uyaphila. Ngci. Se lokumcoka kakhulu kakhulu esingenisweni kwekutsi usho kutsi lencwadzi loyibhalako umbhalelelani vele lo muntu uveta nje kafishane mfundzi. Singeniso sakho ke kangameli kutsi vele sibe sidze njengoba kusingeniso nje. Kumcoka phela lokuthi singeniso usibhale kahle sibe mnandzi kuze kutsi lo muntu lofundza lencwadzi yakho atokhutsala abe nemdlandla wekuyifundza. Akukafaneli ke singeniso sibe sidze, singatsatsa imigca lemibili nobe lemitsatfu. Sitsite ke mfundzi singeniso sakho singaba nako kumvusela umuntfu lombhalelako kukhombisa phela kwekutsi niyatana nobe nitihlobo. Singenta nje sibonelo sitsi ngiyetsemba ngiyetsemba kutsi uyaphila. mzala wami. Ngiyetsemba kutsi uyaphila mzala wami. Ufaka ngci. Sitsite-ke mfundzi ungamvusela kukhombisa phela kutsi ninebudlelwane naye lo muntu lombhalelako. Kepha lokumcoka kakhulu kutsi singeniso asivete phela kwekutsi umbhalelelani lo mzala wakho lencwadzi nangabe ubhalela umzala. So wenta sibonelo kuye ngekutsi ubhala ngani. Ngikwatisa kutsi ngitawukuvakashela. Ngemaholidi letako. Singeniso si sitsite ungamvusela umuntu ukukhombisa buhlobo kepha lokumcoka kakhulu esingenisweni kwekutsi uvete kwekutsi yini lena leyenta kutsi umzala wakho umbhalele lencwadzi. Ungasho kwekutsi mzala ngikwatisa kwekutsi ngitawukuvakashela ngemaholidi letako. Nobe ungasho utsi ngibhala lencwadzi mzala kukwatisa kutsi ngitawukuvakashela ngemaholidi letako. Sitsite-ke singeniso kakafanele kutsi sibe sidze kakhulu. Kufuneka kutsi nje sivete kafishane kwekutsi yini wena lekwenta kutsi ubhale lencwadzi. Nase usibhalile-ke singeniso sakho mfundzi, uyachubeka ubhala ingcikitsi. Ingcikitsi yencwadzi Ingcikitsi yencwadzi mfundzi ngilapho ulandza khona kabanti ngaloku lombhalele kona lombhalela ngako loyo muntfu lombhalelako. Ngilapho ulandza khona kabanti ngaloku lofuna kukusho kulona lombhalelako. Siye sitsi-ke ingcikitsi nobe-ke sitsi ngumtimba wencwadzi yakho. Ingcikitsi iba netigaba iba netigaba mfundzi. Lokumcoka etigabeni tayo lengcikitsi kwekutsi inetigaba. Sigaba ngasinye losibhalako kuwo umtimba wendzaba yakho kufanele kutsi sibe nemcondvo munye. Kufanele kwekutsi sibe nemcondvo munye isigaba sengcikitsi yendzaba yakho. Konkhe lokuhambelanako lofuna kukusho kule ncwadzi ukufaka esigabeni sinye. Kungayelana-ke kwekutsi batsite bhala indzaba yakho ibe yindze kangakanani. Kepha nje incwadzi yebungani tsine lesisebangeni lelincane libanga lesikhombisa ivamise kwekutsi kube likhasi nobe likhasi nehhafu. Kusho-ke kutsi tigaba temtimba wendzaba yakho tingaba timbili nobe tingaba tintsatfu. Lokumcoka kwekutsi sigaba ngasinye ngasinye losibhalako kufanele kwekutsi sibe nemcondvo munye. Emva kwekubhala ingcikitsi-ke mfundzi, uyachubeka ubhale siphetfo. Siphetfo sendzaba yakho. Siphetfo sendzaba yakho-ke mfundzi ngilapho sewusonga khona inkhulumo yakho. Naso siphetfo siyafanana nesingeniso akameli kwekutsi sibe sidze kakhulu ngobe phela sowukushilo konke loku labe ufuna kukusho emtimbeni walencwadzi. Nase ufika esiphetfweni sewuyasonga. Kufuna kwekutsi umende lona lofundza lencwadzi yakho eve kutsi cha lo mbhali walencwadzi sewucedzile konke lafuna kukusho. Imvamisa yesikhatsi-ke nasibhala siphetfo mfundzi siye sisho tifiso tetfu nobe sisho imivo yetfu ngaloku labesikhuluma ngako. Siphetfo ngilapho usonga khona incwadzi yakho sowusonga ngoba phela sowukushilo konke labe ufuna kukusho emtimbeni wendzaba soyasonga ke manje kufanele ukuthi lona lofundza lendzaba yakho eve ukuthi cha lo mbhali lo sowucedzile konke labe afuna kukusho. Esiphethweni sencwadzi mfundzi sitsi ngilapho sisho khona imivo yetfu nobe tifiso tetfu ngaloku labe sikhuluma ngako emtimbeni walencwadzi. Naso siphetfo akukafaneli ukuthi sibe sidze, singaba imigca lemibili nobe lemitsatfu. Emva kwesiphetfo ke mfundzi sesiyavalelisa. Sivaleliso. Sivaleliso ngilapho siveta khona kutsi ngubani lona lobhala lencwadzi. Sivaleliso ngilapho sichaza khona nobe ngilapho kuvela khona kwekutsi ngubani lona lobhala lencwadzi. Sente sibonelo sesivaleliso. Ungasho kwekutsi njengoba besibhalela umzala nje, ungasho utsi ngimi umzala wakho. Ngimi umzala wakho. Njengoba sibhala incwadzi yebungani, utawubhala ligama lakho kuphela. Awusifaki sibongo sakho ngobe phela ubhalela umuntfu lomatiko. Ngimi umzala wakho Lomusa. Ngimi umzala wakho Lomusa. Ngeke size sisifake isibongo setfu ngobe phela lo muntu lesimbhalelako siyatana naye njengoba sishito nje ukuthi ngumzala ngumzala. Ngimi umzala wakho Lomusa kuphela. Kude umugca lo wengcako uvele nje ubhale emgceni wekucala wesivaleliso ubhala ukuthi ngimi umzala wakho, emgceni lolandzelako ubhala ligama lakho kuphela mfundzi. Ngi sitsite-ke incwadzi yebungani mfundzi inelikheli linye likheli lencwadzi yebungani ulibhala ngasesandleni sakho sekudla. Incwadzi incwadzi yebungani nase ubhale likheli weca umugca ubhale lusuku. Lusuku sitsite inyanga uyibhala ngesiSwati ngoba phela senta lulwimi lwesiSwati. Nase ucedzile-ke mfundzi kubhala lusuku weca lomunye futsi umugca bese uyahamba uya ngasesandleni sakho sangasencele lapho utawubhala khona sibingelelo. Sibingelelo ubhala ligama laloyo muntfu lombhalelako. Nangabe ubhalela umzala wakho sibekisile sathi uyabhala mzala ntombi. Ungasho ukuthi mzala kulungile naloko kepha nangabe uyatsandza kufaka ligama lakhe mfundzi ungasho phela ukuthi mzala ntombi umsho ngeligama. Nase ucedzile kubhala sibingelelo sakho mfundzi weca umugca futhi wenca lomunye umugca futhi bese ubhala singeniso sendzaba yakho nobe sencwadzi yakho. Sitsite esingenisweni mfundzi singavuselana nalowo lesimbhalelako ngoba phela incwadzi yebungani sibhalela bantfu lesatana nabo kungaba tihlobo tetfu kungaba bangani betfu. Kepha sitsite lokumcoka kule kulesingeniso kwekutsi uvete kwekutsi yini lena lekwenta kutsi umbhalele lo muntfu lencwadzi lona lombhalelako yini ukuveta nje kafishane lokwenta kutsi umbhalele lencwadzi. Sitsite-ke siphetfo mfundzi asikafaneli kutsi sibe sidze kakhulu kungaba imigca lemibili nobe lemitsatfu lekumcoka ngaso kwekutsi siveta kafishane nje kutsi umbhalelelani incwadzi lona lombhalelako. Nasewubhalile-ke singeniso sakho kahle wenca umugca futsi-ke mfundzi khona ngasesandleni sakho sekudla sewubhala ingcikitsi. Sitsite ingcikitsi-ke mfundzi ngumtimba wendzaba yakho. Ngilapho ulandza khona kabanti ngaloku lofuna kukusho. Engcikitsini silandza kabanti ngaloku lesifuna kukhuluma ngako. Sitsite-ke mfundzi ingcikitsi nobe umtimba wencwadzi wehlukene ngetigaba tawo, unetigaba. Sigaba sisinye kufanele kwekutsi mfundzi sikhulume ngemcondvo munye. Empeleni umusho wekucala lowubhalako esigabeni sencwadzi yakho nguwo losivetela kabanti ngaloku lotawukusho kulesigaba sakho losibhalako. Sigaba sisinye sikhuluma ngemcondvo munye. Lokunye lokumele ukunake mfundzi ngaletigaba temtimba kwekutsi kufuneka kube khona phela kuhambelana kwato tihlanganise kahle noma sowuchubeka uye esigabeni sesibili kube khona kuchumana kwaletigaba nawubhalako. Khumbule kutsi umusho wekucala wesigaba nguwo losivetelako kutsi kuleso sigaba leso utawube ukhuluma ngani wena. Nase ubhalile-ke ingcikitsi yakho kuye ngekutsi batsite bhala incwadzi yakho ibe yindze kangakanani. Sitsite kungaba likhasi nobe likhasi nehhafu. Kuyasho sitigaba-ke sigaba vele ngeke-ke sibe sinye lapho tingaba timbili nobe tibe tintsatfu kuyelane ngebudze bencwadzi yakho. Emva kwekubhala ingcikitsi-ke mfundzi utawube sewuyachubeka ubhala siphetfo. Sitsite nawubhala siphetfo ngilapho usonga khona usuke sewusonga yonkhe inkhulumo yakho labe uyisho lapha ngetulu nawubhala ingcikitsi. Uyasonga Sitsite-ke sikhatsi lesinyenti esiphethweni ngilapho khona sisho khona tincomo, sisho khona imivo yetfu, sisho khona tifiso tetfu ngaloku labe sikhuluma ngako lapha ngetulu emtimbeni. Kantsi futsi-ke kuso siphetfo njengobe phela ubhalela umuntfu lomatiko, ungabe sesewuyabavusela nobe-ke uyamvusela nobe utfumele tilokotfo kula kuloyo muntfu lombhalelako nobe kulabo bantfu lahlala nabo. Loko ngikona kusikhombisa impela kwekutsi cha niyatana nalomuntfu lombhalelako. Kusho kwekutsi kuso siphetfo ungatfumela tilokotfo nobe uvusele kulabo lahlala nabo nobe kuye yena loyo lombhalelako ngoba phela siyatana. Nase usibhale kahle-ke siphetfo sakho naso kasibi sidze kakhulu kuba imigca lemibili nobe lemitsatfu. Uyeca lomunye umugca-ke lapho nase ucedze kubhala siphetfo uhambe uyobhala sivaleliso. Sivaleliso-ke ngiso lesisivetelako-ke kutsi lencwadzi labe siyifundza ivela nobe-ke ibhalwe ngubani. Sitsite-ke ungasho kutsi ngimi umzala wakho nawe ubhalela umzala ngimi umzala wakho ubhale ligama lakho kuphela awusifaki sibongo sakho ngobe phela lo muntu lombhalelako niyatana. Sibuka kubhalwa kwencwadzi yebungani mfundzi. Ngitawucela kwekutsi sichubeke ke mfundzi sesike sibuke ke Tintfo letimcoka lekumele kwekutsi utinake nawubhala incwadzi yebungani. Lokumcoka nawubhala incwadzi yebungani. Lokumcoka lekumele kwekutsi ukwati nobe kukhumbule nawuniketwa litfuba lekubhala incwadzi. Kwekucala nje mfundzi kumcoka kwekutsi lencwadzi loyibhalako uyibhalelani, inhloso yakho yekubhala imcoka. Inhloso vele ngibhalelani lokho kuyakukusita mfundzi kwekutsi noma sowubhala uvele nje ucondze ngco kuloku lofuna kukusho lokukwente wabhala lencwadzi. Inhloso imcoka kakhulu. Inhloso Nasibhalako inhloso imcoka ngobe phela ngiyo lesentako noba lesisusile yasenta kwekutsi sibhale lencwadzi. Ngibhalelani? Lokunye lofuna ukucabange kwekutsi ngibhalela bani inhloso nekutsi ngibhalela ubhalela bani? Ubhalela bani? Ubhala ubhalelani ubhalela bani ngubani lona ngoba ngeke usukeleke mfundzi ubhale incwadzi nje utibhalele wena vele nawubhalako kukhona umuntu losuke umbhalela. Ikakhulu-ke mfundzi nasibhala esikolweni sisuke sibhalela umuntfu lotawuhlola lo msebenti wami. Kungaba ngithishela, kungaba ngiloyo lotabe aniketwe leli phepha lami ukuthi alimake. Ngakho-ke kumcoka ukuthi nasibhalako mfundzi siyati inhloso yekwekuthi sibhalela kujabulisa lo muntfu lotawube afundza lelo phepha lami nobe lotabe afundza leyo ncwadzi yami. Ngakho-ke nasibhala sithi timphawu tekubhala asitisebentise. Kumcoka kakhulu ukusebentisa timphawu tekubhala nawubhalako ngaso sonke sikhatsi. Njengoba sewenta libanga lesikhombisa nje wena mfundzi, sowutifundzile letinengi timphawu tekubhala. Kumcoka siyati nje mfundzi kwekutsi nangabe ngibhala umusho wami lengiwubhalako ucalisa ngafeleba. Ngaso sonke sikhatsi umusho ucalisa ngafeleba. Feleba ngiletinhlavu letinkhulu temagama. Sicalisa ngabofeleba, wonke umusho ucalisa ngabofeleba. Shothi asithi umusho wonke lowubhalako ucalisa ucalisa ngafeleba. Sitsite phela sendela kwekutsi lona lo sendela kwekutsi lo muntfu lesimbhalelako sifuna kutsi ajabule ayijabulele incwadzi yetfu. Sitsi-ke kwekucala asisebentise timphawu tekubhala letingito njengoba sitifundzile nje siyatati. Kwekucala site umusho ucalisa ngafeleba. Umusho wonke nje mfundzi ucalisa ngafeleba. Futsi bofeleba siyabasebentisa nangabe sibhala emagama lamcoka. Emagama lamcoka umusho ucalisa ngafeleba nemagama lamcoka emabito ngco latawusebenta kule ncwadzi nawo acalisa ngafeleba. Emabito ngco acalisa ngafeleba emabito ngco. Yini ke emabito ngco? Siyati phela ngoba sike salenta libito esiSwatini. Siyati kutsi emabito ngco ngemagama etintfo letethiwe wona. Emagama etintfo letethiwe wona sithi ngemabito ngco. Kungaba ligama lemuntfu, ligama lemuntfu nesibongo sakhe sisicalisa ngafeleba. Loko nje kufanele sisikwati mfundzi nangabe sibhala. Emagama etindzawo kungaba ngemagama emadolobha, kungaba ngemagama etindzawo, kungaba ngemagama etikolwa, etintsaba, emabhasi. Leli gama nje lalentfo nangabe letsiwe nasilibhala nasencwadzini silicalisa ngafeleba. Singakhohlwa mfundzi kwekutsi nangabe futsi sibhala umusho sitsite ucalisa ngafeleba nasekugcineni kwalo musho kufanele kutsi kube na ngci. Faka ngci ekugcineni kwemusho. Ikakhulu nangabe lo musho awukubuti umbuto. Emishweni lengasibuti mbuto ekugcineni kwakhona sifaka ngci. Kantsi nangabe lo mbuto nangabe lo musho kubuta umbuto ekugcineni sifaka umbuti. Sifaka ngci emshweni wetfu longasibuti imibuto lositshelako. Kantsi emishweni lesitawuyibhala kule ncwadzi yetfu lebuta imibuto ekugcineni sifaka umbuto. Umbuti. Emishweni ke lokhandza kwekutsi iyababata kuphakeme livi lomuntu nakhuluma khona ke sifaka umbabati. Kumcoka mfundzi loku loku ngilokunye kwetimphawu tekubhala lekumele kwekutsi sikwati sikusebentise futsi nangabe sibhala incwadzi. Sitsite ekugcineni kwemusho lositshelako longasibuti imibuto sifaka ngci. Kantsi nangabe umbuto umusho ubuta umbuto sifaka umbuti. Satsi ke mfundzi nangabe lo musho lengiwubhalako kutawufuna kwekutsi ngibabate sitawube sesifaka umbabati ekugcineni kwawo. Lokunye lekumele sisikhumbule nasibhalako timphawu etimphawini tekubhala kwekutsi emagama lesiwabhalako asiwabhale abonakale. Emagama lesiwabhalako asiwabhale abonakale. Bhala kubonakale nobe kufundzeke. Nasikhuluma ngekubhala kufundzeke, sikhuluma ngekwekutsi tinhlavu tonkhe temagama lowabhalako mfundzi atibonakale tifundzeke njengobe utati. Nangabe nje ngu-A akabonakale A angu A. Kungabe sesekusuka A sofanana na U. Cha mfundzi sitsi tinhlavu tonkhe temagama lesitibhalako akufundzeke kuhlobe lapho sibhala khona ngoba phela sentela kutsi ekugcineni lo muntfu lofundza indzaba yetfu atovele nje asinikete emamaki. Lokunye kwekutsi sibhale emagama lakhulumako. Tibitelo temagama sente siciniseko sekutsi eh tiyakhuluma tingito. Imisho ivakale. Bhala kahle nemisho levakalako lenemcondvo njengobe sati kutsi umusho ngemagama landzawonye lasinika umcondvo lovakalako. Sitawubuka indlela yekuhlola kubhalwa kwencwadzi. Nangabe ke mfundzi sitsi incwadzi loyibhalile yinhle kakhulu. Nangabe sitsi incwadzi loyibhalile mfundzi yinhle kakhulu nobe ke yinhle ngalokwecile. Kusho kwekutsi kwekucala nje mfundzi nawubhala titshele kwekutsi umcondvo wakho utawubeka kahle ngekukhululeka. Shotsi khululeka nawubhala ingcondvo yakho ayikhululeke ungayivaleli nje esikoteleni. Cabanga ukhululeke lo mcondvo wakho loku lofuna kukusho umcondvo lofuna kusho encwadzini yakho ube nekukhululeka. Ungayenyeti incwadzi yakho nobe-ke ungatenyeti wena nawubhalako. Nome ngabe isihloko loniketwe sona siyabonakala ukuthi sinebulukhuni kepha wena nawubhalako bhala nje ukhululeke ungadiyeti nobe-ke ungadenyeti. Incwadzi lebhaleka kahle ngilebeke kahle umcondvo ngekukhululeka. Kwesibili kwekutsi uchaze kahle. Kwesibili mfundzi kwekutsi uchaze kahle tigigaba ngendlela lehlelekile. Uveta kahle uchaza kahle tigigaba tendzaba yakho ngendlela lehlelekile. Uyibeke kahle lendzaba nalesitfombe salendzaba yakho sibonakale. Uchaza kahle tigigaba tigigaba taleyo ncwadzi yakho nobe taleyo ndzaba yakho loyitekako ngendlela lehlelekile. Lona lofundza lencwadzi yakho umnikete sitfombe saloku lokhuluma ngako. Uchaza kahle tigigaba tendzaba yakho ngalokuhlelekile. Lona lofundza lendzaba yakho umnikete sitfombe saloku lokhuluma ngako. Kwesithathu sithi ubeke kahle imivo yakho icace, icace ukuthi uthini mfundzi. Uyibeke ngelizinga lelisetulu. Kuloku ubeka kahle imivo yakho sifuna lokuthi kufuneka mfundzi kwekutsi umcondvo ukhombise kuthuthuka. Sifuna kubona kwekutsi uyathuthuka yini nobe solo uphindza phindza intfo yinye. Shotsi inkosi ithi-ke imivo yakho yibeke kahle icace kuvakale ukuthi uthini uyibeke ngelizinga lelisetulu nangendlela lehlelekile. Dvonsa loyo lofundzako. Singeniso sakho asivele simente nje lo muntfu afune kuchubeka nekuyifundza indzaba yakho ayijabulele. Nangabe lo muntfu lofundza indzaba yakho lendzaba yakho ayimjabulisi ngeke naye aze akunike emamaki. Kuze-ke kutsi sibhale indzaba letawusinika emamaki emamaki lamahle letawuba yinhle ngalokwecile. Yenta kwekutsi loyo lofundzako umhuhe nobe umdvonse afune kufundza lendzaba yakho. Nangabe indzaba yakho mfundzi ayivusi imivo yaloyo lofundzako, ayimvisi buhlungu, ayimhlekisi, ayimjabulisi, vele nemamaki lotawatfola atawuba mancane. Wena-ke mfundzi lapho ekhaya lwela kwekutsi ngaso sonkhe sikhatsi nawubhala lona lofundzako indzaba yakho iyamdvonsa uyayijabulela kuze kutsi atokuniketa emamaki. Kwesihlanu kwekutsi umsebenti wakho ubebete tiphosiso. Natikhona tibe tincane kakhulu tingaphazamisi umlayeto nobe loku lokubhalile. Ubhale kube bete tiphosiso. Umsebenti lesithi mhle kakhulu ute tiphosiso. Atikafaneli kutsi tiphazamise inkhulumo yakho nobe tiphazamise loko labe ukusho encwadzini yakho. Lokunye lekumele kwekutsi lokwenta kutsi incwadzi yakho ibe yinhle kakhulu kwekutsi umsebenti wakho uhlelekile, bhala uhleleke. Nasikhuluma ngemsebenti lohlelekile, sikhuluma ngemsebenti vele nje tindzima takhona nobe-ke umtimba walendzaba lesitsite tigaba. Sigaba ngasinye sikhuluma ngemcondvo munye. Kukhona futsi kuchumana kuletigaba lobhala ngato. Bhala umsebenti wakho ukhombise kuhleleka kuze utawutfola emamaki lamaningi kakhulu. Umcondvo sigaba ngasinye nobe-ke indzima ngayinye yalencwadzi yakho ayibe nemcondvo munye lokhulumela etikwawo lobeke lokhuluma ngawo. Lo mcondvo uvakale, munye lo mcondvo lovakalako endzimeni iyinye. Indzima nendzima nendzima akube khona kuchumana ekubhaleni kwakho mfundzi. Lokho-ke kwenta kwekutsi sibone kutsi cha lo lo msebenti walomfundzi lo uhlelekile. Indzaba ibeke ngalokubhekekile. Indzaba yakho mfundzi yibeke ngalokubhekekile. Shotsi ushaya esihlokweni kuloku labatsite khuluma ngako uvele nje ukhulume ngako ungabe sesewubhala ngalokunye. Kwekugcina mfundzi endzabeni lesithi nobe encwadzini lesithi yinhle ngalokwecile kwekutsi budze balencwadzi yakho abube ngilokubhekekile. Budze bencwadzi abube ngilobubhekekile. Budze bencwadzi abube ngilobubhekekile. Budze bencwadzi yakho mfundzi abube ngilobubhekekile. Nangabe bewubhekeke kwekutsi incwadzi yakho igcwale likhasi, kufanele kwekutsi lencwadzi igcwale likhasi. Nangabe kuthiwe bhala incwadzi igcwale ibe likhasi igcwale likhasi nehhafu, kufuneka vele kube ngiloko nje lokulotshelwe kona, kubhekeke kona. Nabatsite igcwalisa likhasi mfundzi abasho kwekutsi bhala ucishe ugcwalise. Kufuneka vele kwekutsi lelikhasi ligcwale. Kungabe sesewuchamukisa ihhafu nobe uchamukise emakota. Budze bencwadzi yakho abube ngilobubhekekile. Ungabe sesewubhala budze bencwadzi ngalokungakabhekeki. Mabatsite gcwalisa likhasi akube likhasi. Nangabe kulikhasi nehhafu akube likhasi nehhafu kungabi ngemakhasi lamabili. Besibuka ke mfundzi kuhlolwa kwencwadzi kuhlolwa kubhala kuhlola kubhala kwencwadzi. Sase sibuka incwadzi lesithi yinhle kakhulu nobe yinhle ngalokwecile timphawu takhona kutsi isuke inani lencwadzi lekuthiwa yinhle kakhulu lengakwenta kutsi wena utfole onkhe emamaki nangabe khona lelitawusala lingamane libe linye. Sitsite incwadzi lenhle ngalokwecile yincwadzi lapho khona umfundzi nobe-ke lapho wena mfundzi khona utawubeka umcondvo wakho ngekukhululeka ungabi nako kutenyeta ubhale nje ukhululeke noma ngabe sihloko loniketwe sona sivakala ngazuthi siyabida kepha wena nawubeka lo mcondvo wakho ukhombise kukhululeka. Kwesibili mfundzi sitsite incwadzi lesitsi yinhle ngalokwecile nobe yinhle kakhulu letigigaba takho lobhala ngato utibeka ngendlela lehlelekile uvete sitfombe saloku lokhuluma ngako. Kwesitsatfu mfundzi sitsite beka kahle imivo yakho icace nelizinga phela libe setulu. Le mivo yakho ayicace lokuthi uthini, uvakale nje ukuthi uthini, ukhulume. Lokunye sitsite incwadzi yakho ayimdvonse lona loyifundzako. Lo muntu lofundzako nangabe bobhalele umzala atikhandze asahleka yedvwana. Nangabe kumbe bokhuluma ngebuhlungu bakho atikhandze vele naye asakhala ayedvwana lapha. Thina-ke sisesikolweni sibhalela labatawusihlolela lo msebenti. Kufanele kwekutsi lona lohlola lo msebenti wakho nobe lofundza lencwadzi loyibhalile atikhandze amandzatela ahleka yedvwana. Ubeke Wamdvonsa aze afise kuyifundza lencwadzi angaze ayiphindze futsi afuna kuyiva kahle ngoba iyamjabulisa. Nangabe kumbe ukhuluma ngebuhlungu naye atikhandze vele asangena kulobuhlungu bakho. Loko-ke sitsi bhala udvonse umdvonse lo muntfu lofundza indzaba yakho ayijabulele. Siyati-ke mfundzi kutsi nangabe ayijabulele vele emamaki ngeke akugodlele utawukuniketa. Sitsi umsebenti wakho Umsebenti wakho awube bete tiphosiso. Umsebenti wakho awube bete tiphosiso. Nakungenteka lesiphosiso sibe khona, singayiphazamisi lenkhulumo yakho, singayiphazamisi lendzaba bokhuluma ngayo. Umsebenti lomuhle kakhulu nobe lomuhle ngalokwecile ngumsebenti lote tiphosiso, ngumsebenti lapho khona umfundzi angeke akhunjutwe kutsi faka feleba, faka in in, ute tiphosiso. Sabese sesiphindze sitsi umsebenti wakho kawuhleleke, uhlele umsebenti wakho mfundzi. Uhleleke emaciniso akho alandzelane kahle kube khona kutfutfuka endzabeni loyitekako. Uvakale, sakhuluma ke ngetindzima satsi indzima iyinye ayikhulume ngemcondvo munye lovakalako uchubekele kulomunye. Sase sitsi ke kufuna kube khona ke nekuchumana kuletindzima takho lotibhalile. Sabese sesitsi indzaba yakho ibeke ngalokubhekekile usebentise emagama lakahle esiSwati. Usebentise emagama ekuhlonipha ngenhlonipho uhloniphise lapho kufanele khona. Ubhala kahle indzaba yakho uyibeke ngalokubhekekile. Sagcina-ke sesibuka kutsi budze bendzaba yakho nabo abube ngilobo lobubhekekile. Sabekisa kwekutsi nangabe kuthiwa indzaba yakho ayigcwale likhasi, kufanele kwekutsi ibonakale vele kutsi igcwele likhasi, hhayi kutsi cishe yagcwala. Uma kuthiwe nje gcwalisa likhasi, vele kufanele kwekutsi leli khasi ligcwale. Nangabe batsite akube likhasi nehhafu, vele akube ngileli khasi nehhafu, kungabi yintfo leya ngakhona, kepha kube ngiloku lokubhekekile. Leyo ndzaba leyo-ke mfundzi labahlolako batawutsi yinhle ngalokwecile bavele nje bakunikete onkhe emamaki. Nakwentekile balitsatsa bangatsatsa libe linye nobe abe mabili. Yini-ke mfundzi longayenta kuze kwekutsi vele umsebenti wakho kutsiwe ngilona lomuhle ngalokwecile? Lokwenta umsebenti ube muhle kakhulu nobe ube muhle ngalokwecile. Kwekutsi mfundzi nangabe uniketiwe njengoba sikhuluma ngencwadzi nje, yifundze lencwadzi yakho. Ukhone kuyibona kutsi hlobo luni lwencwadzi nangabe njengoba sibhala incwadzi nje. Fundza ukhone kubona kwekutsi hlobo luni lwencwadzi. Nangabe uniketiwe kutsi bhala ngani uyafundza loku loniketwe kona ucabange kwekutsi ngabe hlobo luni lwencwadzi. Kufanele-ke mfundzi kwekutsi utinake tintfo letimcoka kulencwadzi loniketwe yona. Sitsi indzaba yakho mfundzi yifundzisise incwadzi loniketwe yona ukhone kuhlukanisa kwekutsi hlobo luni lwencwadzi lolo. Sitsite nasibhala incwadzi yebungani sibhalela bantfu lesibatiko lesihlobene nabo kungaba nabangani betfu. Nasi-ke sibonelo, lomunye umfundzi unenkinga letsite, mane uyesaba kuyibika. Mbhalele umtjele kutsi ente njani. Lomunye umfundzi unenkinga letsite, mane uyesaba kuyibika kuyibika. Mbhalele umtjele kutsi ente njani. Lena mfundzi yincwadzi yebungani ngoba nje ubhalela lomunye umfundzi lenifundza naye. Bese sewuyachubeka ke mfundzi kule kuloku loniketwe kona soyabuka kwekutsi yini loku lokumcoka lekumele kwekutsi ukunake nawubhala. Kwekucala nje la kunalomfundzi, lo mfundzi unani? Unenkinga, kunenkinga la kulencwadzi. Lokunye lekumele kwekutsi ukunake kwekutsi lo mfundzi futsi unenkinga nje uphindze uyesaba kuyibika lenkinga yakhe. Wena-ke sowuniketwe lensaya yekutsi mbhalele lo mfundzi umtjele kutsi ente njani, kufanele ente njani. Leti tintfo lekumele utinake nawutawubhala lencwadzi le, kunenkinga. nekwesaba, wena-ke mtshele nobe umsite kutsi fanele ente njani. Kumcoka lokho mfundzi. Ungakathathi-ke mfundzi ungakathathi-ke ipenseli yakho ubhale mfundzi, cale utibute kutsi ingabe ngitawubhala ngani njengoba lo muntu nje anenkinga, ingabe vele le nkinga yakhe yini? Lokufikako engcondvweni yakho uyakubhala phasi. Loko-ke mfundzi ngilesikubita ngekuthi yihlele indzaba yakho, hlela indzaba yakho. Hlela lencwadzi yakho. Hlela. Uhlala phasi utibute imibuzo ucabange ngaloku loniketwe kona. Umfundzi unenkinga. Cabanga ke kwekutsi le nkinga ngabe inkinga yani uyahlela. Konke lokufikako engcondvweni yakho mfundzi ukubhala phasi. Ukubhala phasi loku lokufika kwengcondvweni yakho usacabanga ngalesihloko. Kungaba kwekutsi lo mfundzi vele unenkinga, kwekucala nje ufuna ukuthi ucabange ukuthi ngabe kungaba inkinga yani. Konke lokufikako ngaleso ngaleso sihloko nobe ngaleyo mlayeto lokuthiwe bhala ngawo ukubhala phasi, ukubhale phasi ephepheni lakho longeke phela uze ulimikise kuthishela. Uyahlela indzaba yakho uyayihlela. Konke lokufikako ngaloku lobhala ngako ubhale phasi bese emva kwaloko mfundzi nase ucedzile ke konke labe kufika engcondvweni yakho sekuphelile sokubhale phasi konke lokufikile engcondvweni yakho ngalo ngale ncwadi loyibhalako bese sowuyakufundza lokhu lokubhalile lamaphoyinti lowabhalile uyawafundza kahle lokuthi vele ubhale ini. Nase ukufundze kahle soyakuhlela ukhumbule ukuthi sitsite tigaba temtimba wencwadzi yakho mfundzi atikhulume ngemcondvo munye. Nase uwabuke sowabeke onkhe lamaphuzu akho ubese sewuyawahlela-ke emaphuzu lahambelanako uwafake abe ndzawonye khona atowuba sendzimeni yinye. Kumcoka kakhulu ke mfundzi kuhlela indzaba ngobe ngiko lokwenta kwekutsi nase ubhala ungapheleli endleleni. Ukhumbule kutsi vele nawuhlela uhlela kutsi kuthiwe gcwalisa ini? Gcwalisa likhasi. Ngako-ke emaphuzu lahambelanako uwafaka abe sendzimeni yinye. So uyabhala-ke kutsi ubhala nje silinganiso sekuthi le ncwadzi yakho itawube ikhuluma ngani, ubhala konke lokhu lotawukusho so kubeke ngetigaba takhona. Nase ukubhalile mfundzi lokhu lotawukusho ngesiNgisi singasho sithi i-draft. Phindze futhi uyitsatse lencwadzi yakho uyifundze. Nawuyifundza lencwadzi yakho uyabuka ukuthi kute intiphosiso lotentile nawubhalako ngoba phela ububhala usa ubhala nje lokufika ke engcondvweni ukubeke sokuhlanganisile wakuhlela ngendlela yakhona ubuka ukuthi kute intiphosiso nangabe tikhona tiphosiso kuloku lokuhlelile sowenta tilungiso uyalungisa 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 emva kwaloko ke mfundzi ngikhani ke utawutsatsa liphepha lakho lotawulimikisa kuthishela nobe lotawulimikisa kuloyo lohlola umsebenzi wakho sewuyabhala ke uyabhala ke so ubhala kahle kakhulu ke nyalo ngobe phela ukhumbule ukuthi sibhalela kumjabulisa lona lofundza incwadzi yethu ngitsite ucale ucabange ngaloku lotawubhala ngako konke lokufika engcondvweni yakho ngako ukubhala phasi nase sewubhale phasi sekuphelile konke emaphuzu labe unawo emcondvweni wakho uyawacubungula lamaphuzu akho lahambelanako nobe lanemcondvo munye uwafaka endzimeni yinye ngoba sithe indzima incwadzi yakho ayibe nemcondvo munye lo lokhulumela etikwawo. Ngenxa yesikhatsi-ke mfundzi sitawugcina lapho lamuhla besibuka kubhalwa kwencwadzi. Sitawuchubeka ehlelweni lulandzelako sichubeke sibuke lolunye futhi lihlobo lencwadzi kutsi libhalwa njani. Kwalamuhla usale kahle.